Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 kum April ni 30 tlawngkai ni li zing ah cun tlawng saya bike mawng lai ṭek in a tlak that. Bogale ih cangai hawl kum 18 mi tisar tam in a keu that. Myawaddy peng ih Wally Strategy Hill KNLA le PDF pawl in an sim. Myaing ih ralhrang kem mipi ralkap in an la. PDF sungtel mi 35 an tlansuak. Ralhrang kut ih pe aw an tam. Kani peng sung ih khua 10 rori ralhrang ṭih ah ral an tlan. Pakokku ih ralkap panga hriamhrei le Crown Motor thawn mipi lam ah an let aw. Min Aung Hlaing sinak a pekmi pawl an iksik ih USDP party sung fehphung rem dingin thu an bur. Wa le Kokang ram ah China in Myanmar ramri an nek. Khualtlawng motor in suamhmang an tong. Bus a kang timi ramsung thuthang pawl, cun tualsung thuthang hrangah Falam peng Khuanglung khua kiangah vanzam in bom voi thum a thlak. Mindat ah vanzam in bom a thlak. Tada-U ihsin Chin ram lam panin raldo vanzam pawl cat lo rori in an zuang suak rero. Falam Hakha karlak kah awknak ah ralhrang pawl Tili khua ah dung an sip. Thanhniar khua ih nutar ralhrang pawl in an kap that. Falam khuasung zung pawl ong dingah Kali le Hakha ih non CDM pawl camcawh fung zukin an fehter ding. Kanpalet peng Cindui khuapi vanzam in bom a thlak ih mi pakua rori an thi. Mi pali in hriamhma na zet an ngah. Matupi kiangkap vanzam in a hel rero. Ralkap Council in Surbung ih bukhuar in Chinram saklam le Chinram pumpi lak an tum. Thlanglam Chinram ralhrang in nor thei ringring an si, tiah CPU in mipi an than. Cun nikhua thuthang update le lehnak lam thuthang ah May ni 10 ni ah Joshua Van ih taikhap Japan fighter Tatsuro Taira in a cuh ding. Japan fighter Takeru in Thai fighter Rodtang a neh riai. Leitlun thuthang hrangah Pakistan in Afghanistan a kap, mi pasarih an thi zo ih mi 85 in hriam an tuar. Ukraine in Russia tialh thei hmunpi voi thum an kap, zatek 50 tlun an siatsuahsak. OPEC pawlkom ihsin UAE a suak ding ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kan dung colh ni ihsin nikhua cen ih meisa kan ngah lo ruangah thuthang kan than thei lo lawk ringring. Thinsau te in rak hngah ṭheu kan ṭul a si hi. Thuthang than kan thok mai ding. Tlawng saya pa a bike mawng lai ṭek in a tlak that. Rakhine ram Caudaw peng ah April ni 28 ni ah khan kum 45 mi tlawng saya pakhat cu motorcycle ih a feh lai ṭek in a tlak that tiah thei a si. Ṭek ih a tlak thatmi tlawng saya pa hi Caudaw khuapi Nagome Kungdan sakta veng ih Ku San Hlaing timi pa a si ih Gohpi Dawng khua pan ih bike thawi a feh lai lamzin ah ṭek in a tlak that a si. Nikum lam khalah Caudaw peng ah hin ṭek in nauhak a rak tlak that dah. Khuaṭhal hum he thawsa tuk lai ih ṭoṭum thli le ruah tlung an si ruangah thlisia hrang hruak ṭek tla, rial tla, hmun hrekkhat ah leimin le tilian tiang a tlung thei ih ralring te kan um cio a ṭha. Bogale ih cangai hawl kum 18 mi tisar tam in a keu that. April ni 27 zan nazi 7 hrawng ah khan Irrawaddy ramṭhen Bogale peng Meimalhah Cun khua ih mipa kum 18 mi Mu Wiyan timi pa cu sur hmangin tiva ah cangai a hawl rero lai. Fit 15 hrawng ih sau tisar tam pakhat in a lawng cu a run sawh dut dih. A lawng lawk ah Mu Wiyan cu ti sungah a tla ih tisar tam in a rak keu. Khuasung ih tithiam deuhdeuh pawl in a zanzan in Mu Wiyan ih ruak cu an hawl ih cuih hnu nazi 1 hrawngah tisar tam keunak nehnang ummi a ruak cu an sar. Nikum 2025 July thla khalah Hlilungkuai khua ih nunau pahnih tiva ih an daibualnak ah tisar tam in an keu that dah. 2024 May thla khalah khan Yuata ih khua ih mipa pakhat tiva ih a daibualnak ah tisar tam in na zetin a rak keu. 2016 le 17 kum ah khan Bogale peng sungah tisar tam keu ruangih mithi panga an um ih mi pathum in hriam an ngah. 2018 kum khalah Kadungkani khua ih tiva kap lawng colhnak ah lawng par ih kai ding mi pathum tisar tam in a keu dah. Kum tin April ihsi June thla karlak hrawng hi tisar tam pawl an cithlah caan a si, an he cuang. Titlun pawnlang a ponnak tivek ah ra suak in milai an tuahmawh duh zet ih zo cio khal ralring dingah an cah aw hai. KNLA le PDF pawl in Myawaddy ih Wally Strategy Hill an sim, outpost camp pawl an la thei zo. Karen ram Myawaddy peng sungih ralkap council pawl ih Wally Strategy Hill tlang cu Buddha Bawi hohami KNLA le PDF ṭangrual pawl in April ni 29 ni ah an sim ih a kimvel ih outpost camp hmuahhmuah cu an la fel zo. Tlangzim ih an Strategy Hill vialvial a tang thlang. Mipi ralkap pawl hin sniper ih an hmuah ṭhepṭhep tikah ralhrang ralkap pawl cu an lu khal dak ngam lawn trench khur le bunker sungah an relh euh. Ralkap council lam hin Y-12 vanzam, jet fighter le pukpi thawn theitawp an hum. Ramri tluan ih kah awknak a thlen ruangah Thai siangpahrang ih ralkap pawl cun jet fighter pahnih hmangin ramri tluan cu an kilveng vauhvo. Myaing ih ralhrang camp mipi ralkap in an la. Magway ramṭhen Myaing peng nisuah sak lam ih um ralhrang ralkap pawl ih check gate pakhat cu April ni 29 ni ah a ngiami ṭat pawngsuh le an ṭanpi pawl in an la. Nazi 1 hrawng an kah awk ihsin ralhrang ralkap pawl an tlansia thluh ih mipi ralkap pawl cun an bu in an va luak. Kutden bom pahnih, G3 ziandawng 115, ziandawng magazine le ralthuam hrekkhat an laksak ngah tiah thei a si. PDF sungtelmi 35 an tlansuak, ralhrang kut ih pe aw an tam. PDF TRI asilole TRI Strategy cun 2026 April ni 27 ni ah an kut hnuai ih PDF sungtelmi 35 pawl cu blacklist ah phuangin an hmin, an kum, an nu le pa ih hmin, an umnak address pawl an run tarlang. An thusuah ahcun hi kan run tarlangmi pawl hi luarkai tuk ih daan buar pawl an si. Ral hmai ih an rualpi phatsan ih tlansuak, ralkap hriamhrei ru le sumpai dik lo tak ih hmang, ral kut ih hriamhrei thawi pe aw, vanzam ih bom thlaknak ding hmun report tu le kan ralkap dang pawl an ralthuam thlak ih ralhrang kut ih pe aw dingah pawl an sawm ih phatsantu an si. Kan daan ding lai vekin anih pawl hi kan dawisuak verver ih ralkap ihsi tlan, dothlengnak phatsantu pawl tiah blacklist ah kan ret a si. Hi pawl thu thawi pehpar in kan strategy cun zianghman ṭuanvo kan la lo ding ih na zet ih hremnak pek an si ding thu mipi kan lo theihter a si, tiah an than. Hi pawl lak ih a tam sawn cu hriamhrei tlansuahpi ti ralhrang pawl kut ih pe aw an si ih hrekkhat cu an sungkua, an fala tlangval ti vek ih an nor hrat ruang ih suak an si ti khalin media hrekkhat cun an tarlang. Kani peng sungih khuahra rori ralhrang ṭih ah ral an tlan. Sagaing ramṭhen Kani peng sungah April ni 28 zing ihsin ralhrang ralkap pawl in operation tuah in ral lam an sial ih Kani peng sungih khuahra ihsin tualsungmi 8000 hrawng cu Chindun tivapi kan in thli le ruah lakah ral an tlan rero tiah tualsungmi pawl in an rel. Hi raltlan khua pawl hi Kani peng Chawngmah ihsi Kani fehnak zin le Monywa, Yaji, Kaliwa zin tluan ih khua pawl an si hai. Operation run tuahtu ralhrang ralkap pawl hi Monywa Namakha ihsi hung pok an si ih Pale peng, Yinmapin, Salinci peng ti pawl ah rallam an sial rero tiah thei a si. Pakokku ih ralkap panga hriamhrei le Crown Motor thawn mipi lamah an let aw. Magway ramṭhen Pakokku khuapi sungih ralkap hmunpi Division 101nak sung ihsin ralkap panga pawl cu Crown Motor pakhat le ralthuam ziangmawzat tlansuahpi tin mipi ralkap kut ih an pek awk thu April ni 29 ni ah Pakokku District PDF Battalion pariatnak in an run than. Hi ralkap panga pawl hin Crown Motor pakhat, MA1 meithal zun khat, MA2 zun khat, MA3 zun khat, MA4 zun khat, 5.56 ziandawng 816, MA ziandawng magazine 24 tlunah ralthuam thawi a pehparmi thilri ziangmawzat an run tlansuahpi. Ralthuam le motor tiang run tlansuahpi an si ih Pakokku District Battalion riatnak in sumfai sunloihnak laksawng an hlan. Tuithla April zarh thumnak sungah hin ralkap ihsi mipi lam ih let aw 16 le ralkaihmi 14 an um ih, 2025 ihsin 2026 April zarh thumnak tiangah mipi lam ih let aw hriamhrei thlak le ralkaihmi zaten 3000 an luan. Cuti an ralkap zulzunmi tholhsalnak dingah 2024 kum ihsin hranhram ih ralkap laknak conscription daan cu ralkap council in khauh takin an fehpi ti run khat training ding hrangah mi 5000 5000 siar in ram pumhuap ih mino pawl an duh lo cingin an banvar in an dir. Tu hi a run 24nak training an kai rero lai ti a si. Min Aung Hlaing ih sinak a pekmi pawl iksik ah USDP party sung fehphung rem dingin thu an bur. Tui Min Aung Hlaing a cozah thar ah hin ralkap uniform hlit pawl deuh hlir Min Aung Hlaing in duhsak ih tohkham a pek hai ruangah USDP party sung telhlun le calcang deuh pawl an lung a awi lo lawlaw. Hmailam ih sinak pek awk vivo dan ding thuhla ah kan USDP party dan le fehphung pawl kan rem ṭhat a ṭul a si hi, tiah sungtel hlun pawl ih thu an bur thu party sung thuthang hram hnen in thei a si. 2025 kum cem zawng ih an hrilawknak ah khan USDP party hmin in tohkham 339 rori an ngahsak na cingin Min Aung Hlaing in a cozah a vun din ngaingai tikah taisir suai ṭangtu party EC pawl, Central Committee member pawl le tlangsuak palai pawl rori hman in tohkham le hmunhma an co kupkap lo. Curuangah party sung ihsi vorh sauhmi pawl lawng sinak pek si thlang seh tiah USDP party sung ihsin thubur duhtu an tam. Min Aung Hlaing a cozah sungtel lakah hin thih ngam ih USDP party dinpitu party ruhkol pawl lak ihsin zatek 10 hrawng lawng an tel ih party hotu U Khin Yi rori hman president hmun pakhatkhat co loin Pyithu Hluttaw speaker dinhmun lawng an pe. Party sung ih tlangbawi hlun le general hlun pawl hin nikhatkhat ah a thuneihnak an run eng leh pang ding ti phangin Min Aung Hlaing hin tui a cozah thar a dinmi ah amai mi rinmi Ngiu Saw, Aung Lin Dui, Mya Thun U, Tin Aung San ti pawl cu hrilawknak ah telter tahratin Vice President 1 le tlangbawi dinhmun poimawh pawl a kaihter hai. Cun USDP party sungah khin a uite rinum mi panga a thlah lai ih, cu pawl cu DSA a run 28nak ih ṭheh Lieutenant General hlun Tiza Chaw, DSA 29nak ih ṭheh Lieutenant General hlun Tet Pong, DSA 26nak ih ṭheh Lieutenant General hlun Lin Aung, DSA a run 31nak ih ṭheh Lieutenant General hlun Su Tin Naing le Lieutenant General hlun thotho Aung Su ti pawl an si. Ronghring pawl sungah hin tu hi savo thu ih iksik aw in awring tak suai bo aw ngam ciah si lon a thupten cabuai hnuai ah an hngirhngir aw zok rero. Wa le Kokang ram ah China in Myanmar ramri an hun nek. Shan ram saklam ih Wa ralkap UWSA le Kokang ralkap MNDAA pawl ih control ram sungah China cun Myanmar le China karlak ramri um ciami run nekin Chin Shui Ho, Pansaing ti khal in kawh ṭheumi Cukoh le Shuili, Namtit asilole Mankha ti pawl ah China lam in ramri hun nek tahratin tlakrawh in hawi an dawl, gate thar an run tuah tiah thei a si. Chin Shui Ho ih tualsungmi pakhat cun gate thar, hawikulh thar le tlakrawh dawl thar tin sawng thum in hmuh ding an um. Khi ramri kulhnak pawl khi a hlan ahcun China pawl duty nak dunglam ih um a si nain tuah cun an hmailam ah a ra suak thlang. Myanmar ram lam ih inn hmun hrekkhat khal China ram ah an cang zo. UWSA le MNDAA pawl thawi lungrual ih tuah an si ko ding. JCB in an ṭuan vutvo rero ih tlakrawh an dawlmi tla cu a sang ngaingai, tiah a rel. Hi thu ah Wa ralkap UWSA le Kokang ralkap MNDAA pawl cu kam khat hman an awn au lo. Cun TNLA pawl ih control mi Namtu khuapi khalah MNDAA ralkap pawl ra thleng cupco in China company tumpipi pawl thawn khursung suak lai dingah an timlam aw rero, tiin tualsungmi hrekkhat in an rel. Khualtlawng mawtaw in suamhmang an tong. April ni 29 zinglam nazi 3 hrawngah khan Mandalay ramṭhen Pyobuai peng, Phayanga Su le Pyobuai karlak pumpelh zin ih pamdawr pakhat hmaiah mawtaw sangka khar ih riak cih thilri phur mawtaw truck pi cu mi pathum in nam thawn an suam ih an phone pathum, sumfai ting 8 le an khephei sungih paisa ting 6 an laksak tiah thei a si. Highway ah bus a kang. Mun ramkulh Bilin peng Dauyat khua kiangah Mawlamyine Yangon karlak ramding khawm highway zinpi tlan rero bus mawtaw pakhat cu April ni 29 sun dirluan nazi 12 le minit 40 hrawngah khan a kang. Runsuaktu pawlkom rescue team le meithat pawlkom pawl in an pan cih ih kangmei an phal rero tiah thei a si. Tualsung thuthang ṭha lo zetzet an tam nasa. Chinram saklam thlanglam in ralkap council pawl in vanzam hmangin bom nasa tak ih an thlak hleiah tualsungmi ralhrang pawl kut tuar ih thi khal an um. Falam peng Khuanglung khua kiangah vanzam in bom voi thum a thlak. Falam peng nitlak lam Khuanglung khua kiangah April ni 28 zan nazi 11 le minit 20 hrawngah khan Mandalay Tara U vanzam ṭum hmun ihsi hung zuang jet fighter pakhat in bom voi thum rori a thlak tiah thei a si. Mipi ralkap an um lai ah maw an ruah ding? Kan khuahnar ih seh inn pawl si vanzam in bom voi thum an hung thlak. Kan ṭih tete cu ruah ciar le bek thlawk lakah a zan a zan in kan tlan zok rero, tiah Khuanglung khua ih nupinu pakhat cun a rel. Hi ralkap council vanzam ih bom voi thum an thlakmi hin vanṭhat thlak zetin tuahmawhmi cu a nei lo, tiah thei a si. Mindat ah vanzam in bom an thlak. Tara U ihsin raldo vanzam cat lo rori in an zuang suak rero. April ni 28 zan ih Chinram saklam Falam peng sung ih bom an thlak ih hlei ah April ni 29 zing zingpit ihsin Mandalay Tara U vanzam ṭum hmun ihsin cat lo rori in raldo vanzam pawl an zuang suak rero. Zinglam nazi 8 le minit 50 hrawng ah khan Chinram thlanglam Mindat peng sung ih hmun pakhat cu cuih Tara U Airbase ihsi hung zuang jet fighter in bom a thlak. Zinglam nazi 7 le minit 10 khalah khan JF jet fighter pali le Y-12 vanzam pakhat Tara U vanzam ṭum hmun ihsin Chinram lam hoi in an zuang suak. Falam Hakha karlak kah awknak ah ralhrang pawl Tili khua ah dung an sip. April ni 28 zing ah khan Falam le Halkha karlak Falam peng sung Rialti khua kiangah ralhrang ralkap pawl le Chin ṭangrual ralkap pawl nasa takin an kap aw ih ralhrang lam an dinhmun a ṭhat lo ruangah Tili khua ah an dung sip sal. Zingpit ihsin Rialti khua kiangah an kap aw nasa. Sim lamah cun ralhrang ralkap pawl Tili lamah dung an sip sal, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Cun Kali ihsi khalin ralkap thazaang le ralthuam ziangmawzat an run silh khah rero fawn. April ni 27 sim lamah khan Kali Infantry Battalion 228nak ihsin ralkap mawtaw 10 an hung pok ih lamlak ih mawtaw dang thawi fin aw in mawtaw 18 rori sim lamah Var kem ah an thleng. Chin bulpak media pakhat cun Surbung Airport ah jet fighter le Y-12 vanzam ṭum an tum nain ṭum khawsuak lo in an kir sal, tiah a ngan. Falam khuapi sung le a kiangkap ah siseh, Falam le Hakha karlak tui ralhrang ralkap pawl ih ralrelnak an tuahnak hmun pawl ah mipi rak veivah a him hrih lo zet a si. Tui an kah awk rero lainak lawng si lo in an kah awk bangnak, an ralrelnak lamzin tluan ti pawl ah palphum bom asilole kepal bom ziangmawzat an kam thei. Leitlun dam sungah kan nunnak tluk ih thupi le sunglawi, inn le lo, thil le riah zianghman an um lo. Tu hri ahcun ralram kan si ti thei in, lo theih lo thil ih a him cin ih kan veivak a si ti lo ahcun khualtlawn veivah hrial ṭenṭo hrih dingah kan cah aw in kan sawm aw duh a si. Falam peng Thanhniar khua ih nutar ralhrang pawl in an kap that. Chinram saklam tuiṭum ih hun nawrtu ralhrang ralkap pawl hin Falam peng sung Falam khuapi si peng 5 lawng a hlatnak Thanhniar khua cu April ni 26 ni ah khan an luh hnawh ih Thanhniar khuasung mi nutar pakhat meithal in an kap that, tiah thei a si. Ralhrang pawl ih kut tuar ih thi hi nutar hi an sungkua in hramlak ah a hlankhan tein an relh ko nain a tupate thawn nitin Thanhniar khua ah an vok rawl an va pe ṭheu. Kan dung tlawngkai nikhat sun ah khan nidang vek thotho in vok rawl pe dingin khuasung ah a lut ih a ra suak nawn lo. Tualsungmi pawl in April ni 29 zing ah khan Thanhniar khuasung vung lut in an hawl ih an innsung an ihkhun ah a ruak an va hmu. Ralhrang pawl kut tuar ih thi hi nutar hi a lu ah meithal ih kahnak hriamhma a um ih a ruak phil hlo dingah an inn khal an rak ur nain kang khawsuak lo in a hrulh hram sal, tiah mit ih vung hmutu pawl cun an rel. April ni 24 ni khalah khan Falam ihsi nitlak lam Sunthla khua cu ralhrang ralkap pawl in an luh hnawh ih Sunthla khuami Pa Van Lal Tlan le Pa Biak Lawm Sang cu kai in ralphaw dingah an hruai. Pa Van Lal Tlan cu April ni 24 ni ah an that ih a thaisun April ni 25 ni ah khuasungmi pawl in a ruak la in an vui. Pa Biak Lawm Sang hi a thuhla zianghman theih peh a um lo ih khuapi le a sungkua pawl an thla phang zet, tiah Surbung Times Media in a tarlang. Falam khuasung ih zung pawl ong dingah Kali le Hakha ih non-CDM pawl camcawh fung zuk in an fehter ding. Chinram saklam ih Falam khuapi cu ralkap council in an kut hnuai an ret thei hnu, mipi ukhruainak fehpitnak ding hrang a cozah zung pawl an on sal theinak dingah Kalaymyo le Hakha ih Falam khuami le sa non-CDM pawl camcawh fung zuk in Falam ih kuat an tum thu thei a si. April ni 27 ni ah khan Kalaymyo khuasung ih raltlan ih beu Falam khuami nan CDM pawl cu Kali Dakasa hmu Aung Caw Seng in Town Hall ah meeting a ko ih, Falam khua ih a cozah zung ziangkim kan ong sal ding ih nan kir ṭheh ding, nan el a si lo le nan tlung ngam lo a si ceng ahcun camcawh fung nan zuk pei ih a bot ngah ngah pawl cu Falam ah kan lo kuat tlung ding, tiah a sim hai. Tu hi ralkap council pawl hin Falam le Hakha karlak an nor rero ih Myanmar India border trade sumdawn zinpi a simi Rihkhawdar siseh, CNF headquarter Camp Victoria le Chinlung City siseh, Surbung ihsin nawpaw in lak peh an tum tiin Chin ṭangrual ralkap pawl ih an kaihmi ralhrang pawl in an rel suak. Cun tuikum tirlam khalah Chinland Council sungtel fundraising tuahnak Zoom thawk ah HPO sung ṭuan Pu Zoma khal in cuti cekcin a rak rel dah. Kanpalet peng Cindui khuapi vanzam in bom an thlak ih mi pakua rori an thi. Thlanglam Chinram Kanpalet peng sungih Cindui khuapi cu April ni 29 zingah ralkap council in vanzam in bom an thlak ih nauhak telin tualsungmi pakua an thih thu thei a si. April ni 29 zinglam nazi 10 le minit 15 hrawngah khan Cindui khuapi Mungchawng lilawn kiang ih lilawn tuah ih tlang hnaṭuan rero mipi pawl cu mipi ralkap pawl hmang tiin ralhrang ralkap pawl in vanzam in bom an thlak lawk mai. Mandalay Tara U ihsi hung zuang YAK 130 vanzam in hiti tualsungmi pawl bom a thlaknak ah hin lilawn tuah ih tlang hnaṭuan rero lai mi pakua an thih hleiah mi pali in hriamhma na zet an ngah, tiah CPO CPA cun thu an run suah. Ralkap Council jet fighter bom thlak ruangih mithi pakua pawl cu kum 37 mi U Thein Lin, kum 30 mi U Taung Phe, kum 55 mi U Pi Phiu Aung, kum 50 mi Daw Mah Thui, kum 44 mi U Maung Lung, kum 37 mi U Thi Aung, kum 38 mi U Khin Aung, kum 37 mi U Ku Thung le kum 37 mi U Pi Phiu Aung ti pawl an si. Cun lilawn tuah ih hohatu Phungtui Cin Uksuh lal ṭuan lai kum 30 mi U Aung Khaing telin mipa pali in hriamhma na zet an ngah fawn. Kum 30 mi U Aung Khaing in a vorhlam cawn ah hriamhma a ngah. Kum 25 mi U Ni Thun Aung in a lu ah hriamhma a ngah. Kum 37 mi U Aung Wai in a taksa pum ah hriamhma a ngah. Cun U Caw Heng khal in hriamhma besia zet a ngah. Minung pakua nunnak laksak ih mi pali a tuahmawh ih hleiah JCB pakhat, Dyna motor pakhat le bike pali an siat fawn. Matupi kiangkap vanzam in a hel rero. Chin Brotherhood, CPU, CPA an controlnak Matupi khuapi cu ralkap council vanzam in tuihrawng a hel zok rero tiah thei a si. Ralkap council thlingthlaknak vanzam in nitin an hung naihniam. A caan caan ahcun rei zet an hel. Sun khalah, zan khalah, ruah a sur khale an hung thotho. Mizan le tuizing tiang khalah an hung hel lai. Ziang ruangih hung hel cia an si ti cu kan rel thei lo. Vanzam a hun tinten bunker sungah kan tlan lut hngulhngo ih tuihrawng cu thlaphang le tawsup nan kan khuasa, tiah Matupi khuasung ih laihlum pakhat cun a rel. Kan dung hrawng ihsin a hung thlingthla rero zo nain tuihrawng hi a hung hel nawt nasa tiah thei a si. Tu tiang ih Chin ram sung ih vanzam ih bom a thlaknak hmun pawl hi Chin Brotherhood pawl ih an controlnak ram a simi Falam, Mindat, Kanpalet peng, Cindui ti pawl an si ih tu khal hi khau ar la ding bangin Matupi khuapi a thlingthla rero lai. Ralkap Council hin Chin ram sung ih Matupi, Kanpalet, Thlantlang, Paletwa, Tonzang, Mindat, Falam khuapi ti pawl cu April ni 23 ni ih emergency state a rak phuanmi hmun pawl ah a rak telh. Ralkap Council in Surbung ihsin saklam Chin ram le Chin ram pumpi lak an tum. Chin Brotherhood le an alliance pawl ih an rak control mi Chin ram saklam ih Falam khuapi cu thlaruk khengte theipatawp suai an hun nor hnuah 2026 April ni 25 ni ah ralkap council pawl in an control thei zo. Kale, Taingen, Falam, Halkha zinpi cu ralkap council kut sungah a thleng zo a ti theih. Surbung vanzam ṭum hmun hi le hman thei tiar cia deuh thaw a si. Ralthuam le hriamhrei an hun sek khawl ding. Tu khal hi zoh uhla Falam ih thlengmi ralkap pawl khal colh um an pe lo. Falam Hakha zin tluan lam an sialter ih a thupi zetmi Rih le ramri gate pawl khal an hun nor ko ding. Cun Thlantlang ih ralhrang ralkap pawl thawkin pehtlai aw thei dingin an zuam ding. Falam ihsin Rihkhawdar, Tonzang, cuihsin Chin ram saklam pumpi control thei dingin tuiṭum hi ralrelnak an hun tuah rero a si, tiah rallam dinhmun thlingthlatu CDM ralbawi Zinyaw cun a rel. Anmai kawh dan takin Counter Terrorism Operation, ralhrang nuaikirnak operation tiin hmin an bun ih, Chin dothlengtu ralkap hmuahhmuah thianfai ding hi an operation ih an tumtahmi a si. Surbung vanzam ṭumhmun ihsin ralkap council pawl cun ralkap thazaang le hriamhrei an sek khawl ding ih, Chin ralkap pawl hin hriamhrei dunglam ihsi sanawknak zin an neih ṭhat lo ahcun ni rei thla rei an rak kham thei lo tla si thei, tiah a rel. Ralkap council hin Falam le Surbung lawng an la a si men lo. Chin ram pumpi lak kir sal ding hi an project a si. Tui 2026 kum sung lawng si lawn, hi an project hi 2027 28 tiang an va hmuitin. Saklam Chin ram ih kah awknak a thlen rero vekin thlanglam Chin ram khal raldo vanzam in bom a thlak thok rero. Thlanglam Chin ram ralhrang in ziangtik lai khalah an hun nor thei ringring, tiah CPU in mipi an than. Chin People's Union, Chin People Army, CPU, CPA cun ralkap council pawl hin thlanglam Chin ram hun nor dingin Chin ram rirawt ah rallam cangvaihnak an neih rero thu mipi hnenah an than. Chin ram thawi sang aw Cauhṭhuh peng, Pauh peng sungih ralthuam tuahnak hmunpi kahpah sah hmun lam ihsin ke ralkap in timtuahnak an nei aw. Tlunvan ral hmangin an thlingthla rero ih pukpi khal ziangmawzat an tiar cia zo. Vanzam lawng si lawn drone pawl khal in thlingthlaknak an nei rero. Curuangah Chin ram le Yaw hmun ram ih mipi pawl pukpi le vanzam ih bom an thlak caan ih relhnak ding bunker nei cia dingah tlunvan ral thu ralrinnak an pek vete ih lunghlo lo te ih sahimnak pan thei ding ih timlamnak nei cia dingah le rallam sialtu ralhrang pawl ih kaih tawngpang lo dingah tualsung mipi pawl ralrinnak an pe. An control ciami ram pawl thlahsal lonak dingah veng hnen ih alliance tumpipi pawl thawi an ṭuantlang ding thu khal CPU CPA cun an rel. Tualsung thuthang cu khazat in kan bawttawi hrih mai ding ih, nikhua thuthang in kan run peh ding. Ruah a cen hrih lai ding. Chin ram le Sagaing ram tlun ih van cu khuadur dup pawl in an tuam lai ih, ṭoṭum thli le ruah rial, khuari le ṭek tla hmun tinah thleng thei ringring a si. Tui April thla sungah hin Chin ram ah thawsat lam degree Celsius 4 rori in a ṭum ding ih, Sagaing ram ṭhen ah ve thung cun degree 5 ihsin 6 tiang lai khal a ṭum thei. Khua a dai nuam ziahzi ding. Lehnak lam thuthang, martial art thuthang hrangah May ni 10 ni ah khin Joshua Van ih champion taikhap Japan fighter Tatsuru Taira in a cuh ding. UFC flyweight champion ding lai Chin fighter Joshua Van ih taikhap cu kan hmai May ni 10 ni UFC 328 thawngawknak puai ah Japan fighter Tatsuru Taira in a champion taikhap a voikhatnak hrangah a cuh ding a si. Tuiṭum hi Joshua Van hi vanṭhat thil thu ih champion men a si ti ih zumhmainak neitu pawl hrangah hliahfiahnak puai ṭha zet a si ding. Joshua Van in a taikhap a lonmi Pantoja cun Tatsuru Taira hi Joshua Van hnakin a ṭha sawn. Ka rak sun kha cu ka kut hriamhma ka ngah ruangah a si, tiah Joshua Van lam ṭan lo takin a rel. Amah Tatsuru Taira khal in Joshua Van ih taikhap hi tuiṭum ah kan Japan ram ah ka tlun ding a si, tiah hro a suang. Champion ding lai Joshua Van ve thung cun mipi pawl ih thlacam saknak ruangah rinsan awknak sang zet ka nei a si. Tuiṭum cu kan vun puak kuai ngaingai ding ih a rawng thumnak ah ka thlu ding, tiah thindai zetin a rak sawn. A champion taikhap run cuhtu ding Japan fighter Tatsuru Taira hi Joshua Van hnakin zung hnih in a sang sawn ih mi buan thiam zet khal a si. Champion ding lai Joshua Van khal hi grappling an timi mi buan le mi ngerh thiam zet cu si lo hmansehla, buan thiam ṭha zetzet pawl hman ih an thluk thei lo ding ih rak kilveng aw thei defense technique ṭha zet neitu a si. Tuiṭum UFC 328 ah hi cun cohlaw bik main event an co lo deuh ih a sangtu dinhmun co-main event an luah ding. Joshua Van ih martial art record hi voi 18 a thong zomi ah 16 a neh ih voi hnih a sung. Tatsuru Taira ih record ve thung cu voi 19 a thong ah voi 18 a neh ih voi khat a sung. Ṭum dang vek thotho in Myanmar ram caan siar ih zarhpi ni Sunday an run bat lala ih khawm pelh mengmeng in ṭan nat tuk tak ih el na le na in kan rak zoh leh pauh si kei cu. Japan fighter Takeru in champion ding lai Rodtang knockout in a neh riai. One Championship ih flyweight kickboxing champion ding lai Thai fighter mikhuh kheh kah pathir milai ti an kawh ṭheumi Rodtang cu April ni 29 zan Japan ram Tokyo khuapi an tuahmi One Friday Fights 1 ih a hmatuang puai ah a rak hnawm neknek dahmi Japan fighter Takeru in knock out in a neh ih a taikhap a long riai. Tuiṭum Interim Flyweight Kickboxing Champion taikhap cuh awknak ah hin minit 5, minit 5 in round nga thong aw ding an si ih, a round hnihnak ah Takeru in knock out in a neh. A hlan ih an rak thong awk ṭum a round khatnak ah Rodtang in knock out in a rak hnawm neknek ih, tuiṭum ahcun Takeru in airawl sal in sikhat a tauh ve thung ih a taikhap tiang a lonsak. Hmual tuar maksak kah pathir milai an ti ṭheumi Rodtang cun amai tidan kelten a hmai le a taksa tun in a nawr huho ih, Takeru hin hnisiam si ten zam riai lon a rak thong. Rodtang cu ṭum hnih lai a tlu cuaco ih, referee in judge submission in sung a pe zo nain Rodtang in a rel buai ih an thong aw peh sal. Asinain Takeru ih kehlam kut tuar loin a tlu sal ih rel buai ding kha um nawn lon knock out in a sung. Kum 34 mi Takeru hin tuiṭum ih Rodtang neh ih a taikhap a lon ngah hin kickboxing khawvel a colhsan lanta ding ti reltu khal an um. Iron Man rori knock out ih khawng thlu theitu Rodtang cu Interim Flyweight Kickboxing Championship taikhap ih hleiah bonus laksawng Japan yen tangka ting 15 an hlan bet. Leitlun thuthang lamah Pakistan in Afghanistan an kap, mi pasarih an thi, 85 in hriam an tuar. April ni 27 tlawngkai ni khat ni ah khan Afghanistan ram ih nisuahsak lam cu Pakistan in mortar le missile pukpi pawl in an kap ciamco ih Pakistan mi pasarih thi in mi 85 in hriam an ngah. Hriam ngah pawl lakih mi 30 hi tlawngta le professor an si ih nunau nauhak khal an tel. Tlawngta le zirhtu an thih tamnak san cu Kunar Province khuapi ih Said Jamaluddin Afghani University a phunsang tlawng building le a hmuan sungah bom an tlak tam tuk ruangah a si. Phunsang tlawng sungih building le a hmuan pawl cu an cip nelnel. Meikhu dum luai lawn van lamah an zel aw. Tuiṭum an buai thawknak si an puhmi cu April ni 26 zarhpi ni ah khan Spin Boldak ramri kannak hmunah Afghan nauhak pakhat Pakistan ralkap pawl in an rak kap, tiah Al Jazeera media cun a tarlang. Cuihsin Taliban pawl in Pakistan pawl an va kap kir ve ih Pakistan ralkap paruk rori an rak thi. Afghanistan lam cun tuiṭum ih Pakistan pawl ih kut in thlaknak hi cu ngaithiam theih lomi rallam sualbuarnak a si, tiah an phuang. Pakistan thulut suaklam tlangbawi ve thung cun mipi vangtlang an bat hrim ti in puhmi hi cu thupom thehdarhnak le puhsiat awknak men a si, tiah ṭan a khawh ve. 2026 April thla ah khan China ih tontuahnak in remdaih relkhawmnak cu an rak nei ve hnohno nain tutiang remdaihnak ngaingai cu an nei thei lo cu a si hi. Cuiṭum an rak buainak bik cu 2026 March thla ah khan Pakistan acozah in Kabul ih rit theih silam sumdawnnak hmunpi bom kan thlak an ti. Cuih vanzam ih an bom thlaknak ah mi 269 rori an rak thi. Ukraine in Russia tialh thei hmunpi voi thum an kap, zatek 50 tlun an siatsuahsak. April ni 16 in ni 28 karlak ah Ukraine drone pawl in Russia ram tipi dum kap tluan ih um Rosneft company an neihmi Tuapse zinan suannak hmunpi pawl cu ṭum thum rori bom an thlak ih an zinan suannak hmunpi ih zatek 50 tlun an siatsuahsak tiah thei a si. A ṭum khatnak cu April ni 16 ah khan drone in bom an thlak. Cun April ni 20 ni ah a ṭum hnihnak. Hi a ṭum hnihnak ah hin drone 100 hrawng in bom an thlak bor ih, a hmaisa ṭum bom an thlaknak ih rak kang cia pawl hliau better sal in an zinan khawlnak hmunpi hmun 10 tlun rori an siatsuah thei. A hmaisa ṭum ih kangmei suak pawl an phalh ciam thei an ti zawng April ni 28 ni ah a ṭum thumnak bom an thlak sal ih hliau sinsin in an kang sal. Tuapse hmun ih zinan khawlnak 46 an neihmi sungin 24 an siatsuahsak ih a zatek zawng cun zatek 52 a si. Meikhu dum a mak ih mak in an zel aw luih lo ih van ah an kai. Khuapi sung cu ruah dum a sur tiah an rel. Hi zinan hringkang pawl hin thlilak ah benzene le xylene timi turkhu a suah ruangah mipi pawl inn ihsi suak lo dingin le hmaituamnak mask hmang cio dingah thuneitu pawl in an than. Russia tipi dum lawng colhnak hmun le a kimvel mita 10,000 vuak hrawng cu zinan hring liam in a cim. Mi menmen civilian pathum an thi ih 10 in hriam an ngah. Tualsung ih tlawng pawl khal an khar lawk. Tuapse zinan suannak hmunpi si hin kumtin a cawh rual in zinan ton million 12 hrawng an suang suak ih, nikhat ah barrel 240,000 siar hrawng. Russia in a raldonak sumpai lakluhnak ih a hman ruangah Ukraine hin hi hmun hi an bat hrim a si hmang. Iran thu update hrekkhat le OPEC pawlkom ihsin UAE suah a tum. American le Iran karlak ih kah colhnak ni 21 a kim cuarco ih an rak kah thawk awk ni si cun ni 60 thla hnih a luan cuahco thlang. Hormuz tipirek cu a haha ten Iran le US in an phih sawng awk rero ih leitlun pumhuap in zinan man tlaklam a pan thei hrih lo. Iran acozah aiawh ih thusim theitu an spokesperson Mohammad Akraminia cun US thaw hin kah colh lungkim tlangnak cu kan nei tak nain zum ngam ding ci an si lo, ral a dai kan ti thei hrih lo lawlaw. Zo uhla ralthuam le hriamhrei tum pipi an sek khawl deuhdeuh, target thar an hril sinsin bet lai. An singsei awk dan zoh hin zum ngam ding ci hi an si lo hrimhrim, tiah a rel. German Prime Minister Merz khal in tuiṭum Iran donak ah hin US hi hlet um lomi ralrelnak sungah bir ngur ngawn a lut ih, Iran in le thuthiam zetin an rak nor an nep ve tikah US rampi cu a mualpho let riai, tiah a rel. Iran hriamkai ralkap IRGC pawl hin an ter zok rero ih Trump le ziang ka rel ti hman thei lawn aa buakbuan a tlok ṭheu, tiah a soisel. Iran lamṭang ih ralhrang hriamkai pawl somdawl ṭheutu bulpak le company 35 sumtuahnak lam ih hremnak an pek bet thu American sumpai lam tlangbawi zungin an phuang, tiah Reuters thuthangca cun a ngan. Tui hremnak an pekmi company pawl hin US dollar billion 10 teltel in Iran thawi dawrawknak an neih ṭheu thu an rel. Iran ih a kah hai hnu in tikel ram pawl ih an hotu pawl a ṭum khatnak hrang GCC hruaitu meeting cu Saudi Arabia ram Jeddah khuapi ah online si lo, milai rori hmaton ih tonawknak an nei. Kah colhnak an nei tak nain US le Iran hi an boruak a sosan vivo cun tu hnakin a hman ih sir aw thei vivo an si ruangah an boruak hi rinduap a si ih tu hnakin a sin ral hi rung tlung bang sehla kan sahimnak, kan sumtuahnak pawl ziangtin in hngor thei ding, ziangtin kan cingfel khawm ding, kan hmunram ziangtin kan fingkhawi thei ding ti pawl caldom in thungaithlak rori in an rel khawm. Cun 1967 kum ihsi OPEC sungtel simi UAE ram cun hmai May ni 1 ni ihsi thokin OPEC timi si awk khawmnak pawlkom le OPEC le an alliance pawl sungtel sinak ihsin a suak thlang ding tiah a phuang. Kum 60 deuhthaw kutkai aw tlang ringring mi zinan zuar suak tam bik ram pawl an si awk khawmnak OPEC pawlkom ihsi UAE tu vek ih a suah ding hi cun an pawlkom sumtuahnak boruak ziangmawzat a hngor thei. UAE hin OPEC ihsi an suahnak ding san an relmi cu OPEC dan hin a ṭawnṭem tuk ih an rampi zinan laihsuah le an zuarsuah tumzat an zuar thei lo. Cuih ṭawnṭem awknak ihsi talsuak in zalen zet ih zinan zuarsuah thei an duh tinak a si. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding hrangah cun leitlun zinan sumdawnnak ih a dawh hnakaitu OPEC pawlkom thuhla kan hlawm aw ding. A hmaisa bik ah OPEC timi an pawlkom hmin hi a famkim, a full form in ziang a si tile Organization of the Petroleum Exporting Countries, zinan asilole tialh thei asilole hriak zuarsuaktu ram pawl siahkhawm tinak a si. Zinan tialh thei hriak ka vun ti kual ciamconak kha tuihrawng hi ṭongfang ah kan piangthar sal ih a lungawi um nasa. Falam Media Network khalah hi ṭongfang terminology thuhla hi tuihrawng nasa ten kan buaipi, kan cai rero lai. Cangantu le thuthang phuangtu tam sawn cun petroleum asilole oil ti ai ah hin tialh thei tin kan run hmang mai ṭheu ih, Duhlian ṭong asilole Lusei ṭong hmanmi a si tikah hrekkhat in an rak iai deuh tla si men thei. Post le comment hrekkhat ah ti cu alh thei lo pi, meisa mihnak lam a si ti reltu khal an um. A dik zet ko. Tidai cu a alh thei lo ve, asinain van dum kulh pumpi thil hmuahhmuah hi solid timi thil khal, liquid timi a ti le gas timi a khu, cute phun thum vialvial an um. Thil khal alh thei khal tampi an um ih alh thei lo khal an um. Thil ti alh thei tampi an um ih thil ti alh thei lo khal an um. A khu alh thei tampi an um vekin a khu alh thei lo khal an um. Ti pohpoh an alh thei lo ih ti zaten an alh thei lo thluh lo. Ti alh thei timi ṭongfang a thlakung ka zawn ciamco tla si cuang lo. Ṭongfang khat hi vun ṭhen tahrat ih pakhat tete a san ṭuat ding cun, cuih ṭongfang hrampi a zate khaikhawm ih a sawhkhih duhmi ai-awh thei lo tampi an um. Tahṭhimnak ah luṭhum, luhlo, lumen, mitvang, hnavang tivek pawl tla hi a phang a phang ten vun rel fiang zik sehla hnihsuak za ah an suak ve thotho. Asile hriak vun ti zik bang sehla Mirang khal in oil an ti ko. Hriak ah hin ei hriak a um ih mei eng le thahram hrang ih kan hmanmi energy lam hoi deuh hriak an um. Hi ṭongfang khal kan hmang ding asile ka pom thlepthlep thotho. Cuti si lawi Kawl ṭong hmang sawn kei uh ti ih zinan kan ti khalah a rem thotho. Zawi ṭong khal hi lak kan hreh ding a si lo. Mirang pawl khal hi Spain ṭong, Greek ṭong, Latin ṭong, France ṭong a phunphun leitlun ram tinkip, hnam tinkip phangzul in an fun khawm ih leitlun ih phunhnam ṭong lian bik ah an suak riangri. Petroleum asilole oil an timi hin datsi, diesel ti lawng a sawhkhih ih kan ruat pang a si ahcun kan palh zet ding. Gasoline, diesel, liquefied petroleum gas, LPG, zinan tiin kan kawh ṭheumi kerosene, cun datsi kan ti ṭheumi petrol. Cuih petrol sung lala hmanah 95, 92 cuti kha ti tampi a um lai. Vanzam ih an thun phun, cuthluh in jet fighter pawl ih an thun phun, jet fuel asilole aviation turbine fuel, ATF, naphtha, LNG, asphalt asilole bitumen, petroleum coke, paraffin wax, petroleum jelly ti vekin rel cawk loin an um. Engine oil le zinan ek, chemical, plastic product thilri a phunphun kan rel ding. Tuih petroleum sungkua sungah hin tampi an suak thei. A zate khaikhawm lei sung ihsi an laihsuahmi ti a alh theimi kha petroleum cu a si. Sim duhmi cu ṭongfang pohpoh hi hminsin tlang theinak symbol pakhat men an si. Tuhmui kan ti tla hi a tu sinak tak le a hmui sinak tak hi khui hmanh an um lo. Sinain tuhmui timi ṭongfang kan sal ve te, khai lo thlawhnak thilri ti kiauhki te kan vun mitthlam thei cun a tawk em em a si. A poimawh bik cu Kawl pawl bangin Information and Terminology Committee timi khi nei sehla, zirlai bu tuahnak thuneihnak neitu le Myanmar Sa Board an neih vekin Chin Literature Board kan neih tikah cuih cozah thuneihnak ih a hmanmi ṭongfang cu a lal mai ding. Dengfel zirthlurhnak lam science ṭongfang ti vek le calai ṭongfang, ramkhel ṭongfang, a cozah department le reng pawl kawhnak ṭongfang pawl ih pawl cawk loin kan nei. Kha ang terminology hmuahhmuah kha Chin Literature Board lo le Textbook and Curriculum Board in thuneihnak thawi kengkop ih a run tuah thei a ṭul. Tu cu mai hmar ngainak cio a si ih hnek aw thei ding ce khal kan um lo. Ol lo ngaingai. A hmang tamtam cu a tlanglawn ve mai kei cuti hrawng si ko. A keimah tak tla hi cu hivek lamah cun hahdam le zangzel zet, ze zet ka si. Phuah nuano rero hnakin miphunpi cang deuh ṭongfang ih um cia tahṭhimnak ah temporary ti vek kan rak hman vek khan a vek a vek ih cawi hluahhlo mai, lak puk hluahhlo mai hi ka duh. Cawi copmi ṭongfang hi loan word an ti. E khei, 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 kan pial hla tuk tum, kan theih kohnak relmi ah kan lut leh sal ding. Tuiṭum ih UAE in suahsan a tummi OPEC pawlkom hi 1960 kum September thla ah Iraq ram khuapi an tuahmi Baghdad Conference ah an rak din thok. A rak din thoktu ram pawl cu Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia le Venezuela ram pawl an si. An headquarters hi a hlan ahcun Switzerland ram Geneva ah an rak ṭhum nain 1965 ihsin Austria ram Vienna khuapi ah an ṭhum sal. Australia a si lo aw. An pawlkom ih official language an ti ih an zungpom ṭong ahcun English an hmang. A rak din thoktu tak cu ram nga lawng si khal hai sehla, tufang ih OPEC sungtel pawl cu Algeria, Congo, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Saudi Arabia, UAE le Venezuela timi ram 12 an si. 2016 kum ah khan Indonesia in rak suahsan ih 2020 ah Ecuador, 2019 ah Qatar, cun 2024 January ni 1 ah khan Angola ram ti pawl in sungtel sinak ihsin an rak bansan. Hi OPEC ram pawl hin leitlun ti alh thei, sorry, leitlun zinan, leitlun ih hriak reserve zate ih zatek 79.22 ihsin zatek 80 hrawng cu an kut sungah an control thei. Leitlun ti alh thei tuahsuahnak ih zatek 36 ihsin 40 tiang hi OPEC ram sungtel pawl ihsi suak an si. Leitlun zinan hring man cangvai ding khal hi ziangmaw zat OPEC hin an control thei. OPEC sungtel pawl le sungtel hlun pawl cu kan rel zo ih, 2016 kum ihsi khan an sungtel ngaingai cu si lo, sinain non-OPEC an ti, OPEC lenglam ih an ṭuanpitmi ram 11 pawl an um. Cuih ram 11 lakih langcu pawl cu Russia, Mexico, Kazakhstan ram ti pawl an si. Zinan zuarsuaktu ram pawl hrangih milai covo an humhim ih, lothlo pawl covo humhual ti bang khan ti alh thei zuarsuaktu ram pawl, leitlun ramdang pawl ih a man an nep tuk le an nek rawk lonak dingah an humhual aw. Cun leitlun ih hriak lei ram pawl in an haizat a cam dikte ih an kut sung a thlen theinak dingah, cuihsin zinan laisuaktu ram pawl hnenih sumlu phumtu pawl le khursung suak neitu ih karlak ah hen nei le hrokhrawl tuk ih hlepawknak a um lonak dingah an kilkhawi. Tufang OPEC ram pawl ih nikhat ti alh thei an laihsuahmi si lo le an tuahsuakmi zat a sangsang tein kan vun zoh fingfing hnik ding. A laisuak tam bik ram ihsin aw. Middle East ih Saudi Arabia an si ih, cawhrual in nikhat ah barrel million 9 ihsin million 10.4 an laisuak. Khep khep mai a. A pahnihnak Middle East thotho ih Iraq, nikhat ah barrel million 3.9, million 4 zikte ihsin million 4.4. Pathumnak Iran, barrel million 3.2 ihsin barrel million 4.2. Barrel million ti khi ka rel nawn lo mai ding, thinlung ah thei cia mai kung aw. UAE ram 2.9 ihsin 3.6, Kuwait 2.4 ihsin 2.6, Africa khawmual ih Nigeria 1.3 ihsin 1.6, Africa thotho ih Libya 1.1 ihsin 1.3, Africa thotho ih Algeria 0.9 ihsin 1.2, South America ih Venezuela 0.9 ihsin 1 million kan hmang duh lo asile, nikhat ah barrel ting 9 ihsin ting 10 karlak an laisuak asilole an zuarsuak. Africa ih Congo ram ting 2 ihsin ting 3, Africa ih Gabon ram ting 2 ihsin ting 250,000, a netabik Africa thotho ih Equatorial Guinea ram 50,000 ihsin ting 1 hrawng. Tui hi theihkauhnak kan than caan hi 2026 kum April ni 30 ni a si. Thaisun May ni 1 ni si khin UAE ram OPEC ihsi a suahtumnak san cu OPEC ih zinan laisuak tambik asilole zuarsuak tambik ihsi siar ih a palinak dinhmun ah a ding. Nitin barrel million 3 zikte ihsin million 360,000 hrawng a zuarsuak. UAE hi tui OPEC le an alliance pawl kom ihsi a suak a si ahcun a tumtah dan ah nitin cawhrual in tialh thei barrel million 5 hrawng laihsuah a tum. Tui leitlun in cokphul thluhtu Iran le khi Middle East thubuai khin khi leitlun ih a ralsai khatlam deng ih ram pawl tiang nitin ei hawlnak le sumtuahnak in hngawng ban thluh ih Middle East tikel ram sungkuai tel rori UAE pawl cu ziangtluk in a hngawng ding maw? Curuangah an rampi tunnun awk theinak ding hrang an ruat a si ve mai. British ram teh Brexit a ti EU ihsi a suah ah zoso rel buai thei maw? Donald Trump khal in American First a ti zoso rel buai thei. UAE hin tuiṭum ih thawthaw hlawt ih a suahtumnak san pakhat ih an relmi cu US le Israel cun Europe ram pawl, NATO ram pawl, a ram veng hnen typical ram pawl lala khal in an vun hrem an rek khawm ih Iran hin a zinan laih ciami pawl hi a zuarsuak thei lo ih reipi a ret a si ahcun hman tlak lo, suan tlak lo in an khal thluh ding ti a si. A laihsuah ciami tla cu ziang tham lo ah vun ruat sehla, laih laklawhmi khi leilung sung ih tihna vek ih a luangmi zinan pawl khi leisung lala ah an khal thei. Cucun leitlun ih petroleum man ziangmaw zat in a hngawng bet ding. Cutikih calcau vava tum lo dingah UAE hin an ṭanghma an rak sial ve cu si mai. Zoso rel buai thei lem ke maw? Nangteh nan hmuanthlang pai nupi hnakin nan nu hmel sia sawn sehla na duh ce ding sawm. Aw, hi zat in kan duh tawk hrih phot mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu upatmi nu le pa u le nau nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.